Nyu. Ada masalah. Apa tuh? Sing ada tong sancah dini. Sing ada. Oh. Dini bahasa duri. Ibu mau ada banyak lu ini sing ada tong sancah. Lu. Jumah cang ada nak ngomong kéné. Bén mana mau kremasi langsung. Iya, kalau mau kremasi saja, proses saja, nah beli aja terus kali kali ini, yang terus kali ini aja beli aja kalau dari sana dulu pasti. Siap. Apa? Ini kan terus kali kali ini yang nggak beli aja kalau ada dua, terus belum itu beli nanti pasal tuh cewek itu jadi terus kali kali ini yang beli ya. Cak sepur bungut iki. Kayak bungut sih kali. Nyeng, nyeng, nyeng. Tanya. Ci, saya jatuh. Tuh, dari tengah, Ci. Ci, besar. Nyeng, nyeng. Nyana, nyene, nyana, nyene, nasi kena bang nyete munyi dia. Beli. Asalnya tawang cak nih. Tawang, Ci. Isu menlo nih. Perwadan saja, beli. Ya. Barangnya mau balik. Ya, rame 15.000 penonton mangut lo kata. Iya, suba rame Pak Nasi Dayang Karpasu, Pak semangat luar biasa, aturang ayah mai Pak Suruh Guru dan Bumi Tabanan, aturang ayah mai beli, tiang udah tepuk tangan, sing penonton, Pak semangat luar biasa, aturang ayah mai beli. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Beli. Ya. Siaga. Ayo. Udah, Pak. Iya. Iya, ada pijol, ada jauh. Apa nih? Nih, ada. Ini, Pak. Jos. Mana sing ada kéné, sing ada lagi, apa tak foto? Oh, bungut-bungut nago isi. Apa bungut nago isi, caplok, ada nago, enak. Apa sih, Pak? Jadi, ya, iya, lagi. Tinggal, tinggal. Apa ini? Nah, siap, bikin baju. Kita mau buat. Kéngkén, kéngkén, siap-siap kena meju. Di jalan aja di gumi jagat. Di jalan. Ringkit. Ringkit. Yén di Bali pusing idang, aliang saya di Jakarta kangen. Di Jakarta ada? Yén di Jakarta ada Julian Perez. Julian Perez? Yén ngelem. Apa? Jelema sing beres. Ini lu tukang saya kéné, kéné. Iya. Yang tukang ada ini di kos-kos untuk mawa aku kéné, kéné kan, Bapak? Berarti salah satunya iya ini ada. Mirip. Lara mirip di jalan cantik sudah kéné Cina aja penabuh kan. Cara Titi Kamal. Iya, di kamar. Oke, ini cara Titi Kamal. Titi Kamal, jegég ya. Titi Kamal jegég di Jakarta. Eh? Ya, lo Titi. Titi apa? Titi uga lagi. Beli, bener. Beli. Nah, ayo, ayo. Main, main. Asik. bayu. Ada, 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 ada. Hijau, hijau, hijau. Biji meklit. Wéh, wéh, wéh. Stop, sayang. Inggih nawegang ida dané semeton sareng sami. Panitia, panitia. Majeng panitia seksi. Seksi. Konsumsi. Apa? Seksi ring bebak. Titiang nunas ambil belangsung, niki belangsung ini céléng duéné. Nyala céléng. Nyala céléng. Nyala céléng. Ah. Ini kan sudah ngomong, kayak masa oke dibilang céléng, bukan céléng. Bukan céléng. Apa? Bangkung. Ada. Mas, secara kalau jadi cewek itu kan berubah nama. Mau foto, malu lah, mau foto. Ah. Si. Sendok, bener. Ah, jadi itu apa namanya di gumi seni, atau namanya di gumi beringkit, atau namanya aja bener-bener ngatur. Ah, jan cingak ja tuangan titiang, perkané titiang, suryan titiang, sami lédang rauh nyaksiang, kayak sekar, atau namanya, nama beli. Ah, jan kalau malam, sandikala tengah malam beda sama Mbok Gé. Beda. Nih, ih, penawang beli kalau nama malam, sejani upaya tiga gelar dan yang lain. Iya, kan. Gé Sekar. Gé Sekar, tidur saja. Gé Sekar, lamun lemah, ini lain, lemah. Iya, lemah. Kan ono. Nih, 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 viral nih. Dasar laki-laki playboy ya. Guys. Wéh. Masa cara cang bukan itu. Beli, beli di mana kita mas latihan musola nih? Oh, mriki, beli, mriki ke kos yang aja. Nih, beli kan, nih. Ané kok mas saput ijonya ada nih. Siapa yang ada nih? Bah. Andre ada nih. Siapa? Kolék, kolék, kolék. Mat, oh. Oh. Pantes buat Danoli. Jadi? Kulit né sawo mateng. Beli oli gak lo? Ah, beli oli. Apa ini? Engkén. Apa ini? Ayo. Si kuah-kuahné si pengen. Jangan pegang. Beli oli. Pian jebos urusan acara ya, élingan mabras itu bilkon. Kemudian apa sih sampai kawan? Karena niki nak hidupnya ampun ragu-ragu masalahnya. Ragu-ragu kéngkén. Iya, ini sampai jual kéné oli itu. Hah? Di mati bermasalah. Bermasalah dari kami yang megang karya. Karya ngapain? Ah. Purusa Perdana. Ah. Buta Raganta Bapanta. Ah. Ini lantas mati bencong. Dari itu nih ya. Tidak perlu kan supaya ada perlu. Raganta Bapanta Ibunta. Yo, muani Siwa Guru. Nyi bencong to di jadinya. Mani cang anu. Oke. Kos sepak mawar, eh. Eh, yang itu kos cocok. Adi cocok. Suruh kene kene, kan kos. Kene kene kengkeng. Hah? Eh, penyanyi orang gitu. Jangan pegang. Wah, ada sedikit janji. Tiga, tiga, tiga. Nono yang pegang, no. Bisa. Nono, Nono sakit nih. Tadi bisa sakit. Lu keren, men. Eh, ada lah wani, men. Ah, gitu, tinggal nenek. Main, main, main. Ya, ya, apa? Nanti berulang. Eh, sing gitu, sing ngisi mik, lamun nak bajang-bajang harus kene ngisi mik. Oh, gitu. Nah, lamun betul, Len. Iya. Wah, pengalaman ada lu. Secara nih, kalau cewek itu kan berubah, beda loh, Bli. Ini cewek jadi nih. Eh, kalau jadi kan cewek. Ya, gugu. Nih ada cewek. Ah, cewek. Cedok gitu, nah. Cewek, cedok, ada besi. Ayo tuh, cewek. Cedok. Anak apa cedok? Cedok. Coba cek, pasti ledok. Apa? Jangan cek. Engkén cedok, amun cedok. Cek, engkén lendok. Aduh. Sing lendok. Engkén. Cang uling gumi Buahan Tabanan, aturang ayah mai ke gumi seni, ke gumi Beringkit. Cang suba prepare busan. Sing nu ngelendok, buat tegul cang. aba kuli. Apa yang ini tuh? Hah? Apa? Tuh, apa? Bah, ada yang kalian. Bé jorok, ya. Bé, tapi sini ngomong kayak gini jorok. Apa bilang apa? Kau apa gitu, jangan bikin jorok depan umum saya. Ah, oh, jorok. Wéh, wéh, wéh. Oh, jijik ya. Tidak boleh. Nah, ané mategul itu apa tawang ci? Apa? Apa? Apa yang tegul kadung, cang bawa ke belakang tegul. Ah, kadén siapa? Jangan ngomong gitu. Tahu jijik ya. Eh, kerjaannya jijik di depan orang umum, di banyak orang bilang, "Iya, jijik, jijik." Pokoknya di petang, oh, oh, oh. Ada dia. Itu kan hobi. Jadi, sebagai laki tuh nggak boleh munafik gitu loh. Kalau kamu suka sama aku tuh bilang aja, ngapain susah gitu loh. Ya, aku suka sama kamu, ya apa sih susahnya coba bilang kayak gitu. Wéh, apalah kan bungut gitu. Beda mémén cang, gas ngaé aja bapan cang. Pas di pengerupuk nih. Ini bebungut cang. Utara kéngkén. Binjap nak ke jumah. Kéngkén. Yén salah kolong ini. Ah? Karpetnya sesep nah. Hujan jadi sesep karpet. Tapi luar biasa sekali niki kata raya niki ring semeton tiang sareng sami, kuangin titiang, perkara titiang, dengan tiang cowok jauh matur, rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami, tepuk tangan niki majeng penabuh titiang niki luar biasa sekali. Om Swastiastu, punapi gatra ibu-ibu, bapak-bapak? Jero mangku, punapi gatra? Om Santi, Santi. Wéh, Santi, Santi. Dondén, suwun, mulai. Bapak ini sebelah, segera Bapak. Aduh, kompeknya tuh. Apa tuh ini? Ih, jangan salahkan mata. Mana kalau sebagai cewek tuh ABG tuh harus mata, mata tuh harus ABG. Ih. Tidak ABG. ABG. Ah. ABG itu apa sih? Singkat ABG ya? Apa? Atas bawah gede. Wah, jangan salahkan mata, yang mana salahkan objek yang merangsang tuh. Oh, Bapak itu. G itu ningkan, Kak. Cewek G. Jijik ya. Begitu nolih. Woi, kita nolih. Bikin kau telu pada kita nolih. Sama. Soalnya kenapa kayak no gak ningkan, gak? Karena kau wanita relatif. Relatif itu? Rela untuk diintip. Ngomong malu dulu. Ah, iya. Jangan intip. Diintip. Tuh, ada cewek relatif. Ah. Namun cang cewek apa ada nih? Yén lu, ah, cewek nasionalistis. Iya, dong. Artinya di ada ragu. Ragu itu? Yén wani boya. Hah? Yén lu boya. Beli? Hah? Yén beli pang nawang, napi malih tiang ngayah di Beringkit. Hah? Waktu tahun lalu tiang suba maoperasi. Wih, wih. Di jam operasi. Ke Thailand. Operasi? Oh, tapi sayang gagal. Ini bisa gagal? Rahim bangkung cang bangun. Lengkap anak cang godel. Berarti tangan ke sini kayak jak dua tuh godel. Jak duanya. Jak kurang nih, masa jak gigi. Oh, oh, oh. Ini gigi. Eh, jangan bilang gitu dong, tetap menabung. Aduh. Iya kan? Ini kan, ini macamnya. Eh, beli. Ini ada penabuh STT. Tepuk tangan untuk penabuh STT di tiang. Ada STT di. Oh, ini beli STT. Apa dong? Sekaa truna tibak, tua sibak. Wénten panglingsir, wénten jiwa muda, sareng sami ledang ngaturang ayah. Tepuk tangan di penabuh di tiang. Ini ada sekaa truna. Ah? Cuma cang penabuh dawangnya di Tabanan Belot. Ah? Mangku sibak. Ah. Sekaa truna sibak. Ah. Nak biasa-biasa kéné sibak. Ah. Malih tongos latihan kok kéweh. Kéngkén. Yén purnama latihan, mangkuné sing ngidang. Bener. Yén malam minggu latihan, ah, pemudané sing ngidang. Truna-truna sing ngidang. Ah. Ah. Makanya kanggo angan apa gitu? STT, Mas, eh? STT, sing ngidang yang penting lalu ngidang aturang ayah, tapi paling karya yadnya, tidak mangkin sampurna karya sidaning don. Beli, jadi tugasnya menghibur. Menghibur. Saya memperkenalkan diri suba, kalau nama malam beda sama nama siang. Kalau kayak sekarang menghibur kesannya untuk penabuh luar biasa sekali. Coba tuknya apa? Oh, tuknya Andre, Andre. Pulas, pulas kan dong. Oli, janganlah kamu nonton Oli. Awak nyak sing nyak Oli. Mana ada saya sampai. Awak nyak sing nyak Oli. Awak, Oli, kulitnya abu-abu metalik, lamun cang putih, bisa lekan, men. Apa? Bau siung. Iya, iya, jangan nganten cara paling cicak. Iya. Salam, salam. Bapak tukang kendang, jangan terlalu jerit nih. Gigi kan ngenang. Iya, tukang kendang. Coba gearnya, sayang. Coba gearnya. Gear. Buka maskernya. Segera keceknya apa? Ini di mana tengah penyunya? Dia yang bawa ya? Kok bodoh ini penyunya? Di mana masalahnya ini, Pak? Tengah penyunya mangkep. Iya, bakalan. Di samping. Eh, boleh itu. Mengkap nggak? Kan, coba kendangnya, sayang. Ah, sulingnya, Bapak. Jangan suling. Adi, Adi layon sari dewa lagi. Ada Chandra Magong. Maaf. Wah, memang ini pisan, Pak. Mémé, alé tiang mai dulu. Mengening. Jani beli nge-MC. Tugas. Ya, nge-MC. Ah. Baik, hadirin yang berbahagia, malam hari ini kita dihibur oleh Gék Sekar, menghibur dengan salah satu lagu yang sangat terkenal, yaitu Purwakani. Iya, betul. MC harus kita bunyinya loh, kakak. Ah, bisa MC. Baiklah, para hadirin yang berbahagia pada malam hari ini. Ayo, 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 ayo. Ayo, les. Ayo, les. Aduh, penyanyi dulu. Oke, Ratu dan sepenonton saudara sami, kita beri tepuk tangan yang meriah. Gék Sekar akan menyumbangkan sebuah lagu yang berjudul Lagu Terbaru. Lagu terbaru dari Gék Sekar yang berjudul Lagu Spesial. Yang berjudul Lagu Terbaru. Baru delapan lagu, eh. Tadi mula apa lagu, eh? Ini terbaru. Terbaru yang ini dibawakan. Tes vokal. Bin beli cang bunyi muani loh. Oh, kameramen, kameramen. Buat lanjut, lanjut. Siap ya, angkat perutnya. Lagu spesial dari Gék Sekar. Om Swastiastu, atur titiang. Eh, beli. Semeton titiang, bapak tiang, amun kok orang tiang yang induk tiang. Tok, pok. Tiang ngisi. Maksud tiang amun orang tiang yang induk tiang tok, pok. Tiang ngisi. Apa, eh? Tok, pok. Ini nama lengah. Cina apa gamel nih? Maksudnya amun orang tiang, tiang tok, pok. Ngisi. Apa, eh? Hobi tuh. Eh, maksudnya ngelentuk, aduh, ini tua-tua keladi ya, nah. Kadang cangkem mau. Ini kan tempo, tiang tok, kamu kan duduk, tiang, duduk, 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 kenyal bungut, eh. Tiang. Oke, oke, tiang, Pak. Ya, siapa, siapa? Tuh. Pak. Saya sih, Pak. Ring para semeton sareng sinamian. Sing misi pok. Apa no? Tiang liku saking Tabanan Bali. Yang penting dadi generasi muda ngidang ada madan ngajegang seni budaya Bali nih. Tapi malih ngayah riki ring gumi, gumi inan seni. Ngajang aturang ngayah harus benar-benar mendidik untuk ida dané sareng sami nawang beli. Ngajang saya sudah beli oli. Cang dua nyak saya nyak beli oli. Tenang, tenang, beli oli, tenang. Ya, ya, kan pasti jadi kawannya. Cang lepain mangsan lah. Iya. Mangku apa nih? Dalam di lubuk hati tiang ini, tiang masih Tenang, Pak, tenang. Ngipi apa, Bapak? Awalnya gimana kan ini? Sudah Bapak rapi di sini. Ada rapi ini. Rapi ini. Cang ibi ngigel di kuto ada kurangnya kena sandal bocang. Ini ketawa kayak Bapak. Sudah Bapak. Dia ngejar-ngejar, Bapak ngejar kan aneh bocang. Apa ini gimana, Sang? Hah? Apa ini main? Jit. Ya karena nyonyo aja main. Ini apa macam ini? Ini nyonyonya nyonyo asli loh. Asli? Apa merek nih? Hah? Apa merek nih? Engkeng. Coba paling asli. Bilang Bapak wau. Soalnya jangan ngerayu Bapak kene apa nih? Bencoh udah. Ih, bapaknya deh. Oh. Dadi rasa urip. Dadi ono samrang di marwane. Bang sopo pasti. Sabar, sabar, sabar. Sayang beli ngejehan, sayang berasa rinduné. Sumpah hati tiang tresna, cinta mati. Stop membeli. Tiang jelema, tiang beli. Tamun tiang anté jak beli niki, tiang buung, Bang. Adi, adi. Cang gedé, beli gedé, mani cang ngelah panak, anté jak beli ya, ngidang cang ngelah panak, mani beli. Bisa sing panak cara beli cara cang. Adi ya. Cara penyu bisa. Ah, tadi cang sama lagi. Apa urusan cang? Hah? Hah? Maksudnya? Hah? Gitu? Tadi ci salah paham nih. Nyamar penyu, Sat. Iya. Jangan benar. Jangan benar. Weh, jangan salah. Jangan benar. Beli. Siapa namanya, sayang? Hah? Weh, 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 cing ngerayu malu, weh, weh. Enggak. Cang ijak nenek. Nenek situ. Iya, itu. Ayo, nenek. Beli mémé, belah tunangan. Mémé ingat, Cang. Ah, belah tunangan, sayang. Belah. Pesawat, eh. Belah tunangan, sayang. Oh, nah, yang jomblo, Mas. Nyak, yang. Ini wénten karya jelé, wénten mangkin karya Pitra Yadnya dadi Déwa Yadnya, mani ajak lain karya banyak. Karya apa? Karya memitra yadnya. Dadi sing ngomong-ngomongan mitra ini. Maksudnya? Apa orang itu? Mitra. Mitra. Apa mitra nih? Eh, jangan bikin dorong gitu loh, jangan kayak gitu. Ah, jangan memitra, masa mitra, ale timpal, ini soalnya timpal. Ah, jangan masa aku mitra sama beli, sama kadek, beli kadek, kamu jangan yang beli, baris gede, kotak, kotak, kotak. Lamis bungut ini kotak, kotak, kotak. Maksud saya bukan mitra, sayang. Iya, kan, kalau belinya mau sama saya, apa salahnya ya? Iya. Aduh. Oli, oli, Ada ya? Hari ini kita di karya jelek seperti ini, tapi kita hari ini kita ditolak. Ya, sayang Oli. Wah. Macan-macan sih. Pasti mie rusak. Rasanya. Biyen gedé bunyi, biyen cenik. Ampun mawali bapak. Kadi bapak busan nak alit. Mirip dini gumi tengah. Gumi tengah. Busan bapak niki dados nak lingsir, dados nak alit mangkin. Sakit sampun. Ijo gigi itu. Sakit sampun. Ilang gigine ai. Bisi ventilasi. Ijo kecap pindah dua. Pesaut apa setel? Oke. Lau. Tadi lau. Udah yang mau ke calon arang aja. Eh, Beli, raga tugas menghibur dini nu, menghibur secara baik dan benar. Raga bisa ada begini. Eh, lagu duet tuh, nah, lagu kene kecil. Ya. Oke. Beli, beli, kadek saja beli ngalih sundel. Eh, dulu stres nih. Ya, wajib. Gede, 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 Bang. Tusing karasa, bulan suba iraga matunangan. Bang, Bang, jangan, Bang. Sinawan gendingan pusing. Sing. Eh, kan, kan. Tusing karasa. Asik. Bulan suba iraga matunangan. Rasa sayang beli kapining ati. Ngaénang sira beliné uyang-uyangan. Asik. Kancan rasa, ané rasa yang beli jani tuturan. Pirangan mangli puniki. Engké kembali. Mencintai adi liu ané takutin beli. Asik. Pertama, beli takut, takut ia mati cinta. Kedua, beli takut, tidak kita diganggu. Orang ketiga, beli takut, adi naik bojog. Bojog sugih, bojog nakal, bojog terkenal, bojog mabok pelet. Ané paling takut beli. Ané dadi bojog. Engké, ané paling takut beli. Adi dadi bojog. Bojog semok, bojog ngelendong, bojog kedondong, yé sekali bencong. Eh, Beli, diolas nah, dia liu nyaman-nyaman cara digesek orang bencong. Alus deh orang bencong. Encen. Bancil. Sing patuh tuh. Bancil. Lain tuh. Mungkin ini lagu spesial. Nah. Kan lagu spesial. Ah. Dahap-dahap bisa. Oh, hah? Ah. Dahap-dahap. Dahap-dahap. Boleh. Tonet, tonet. Sepan ini nggak nih. Aduh, beli guminé panas jati. Sing lemahné kepeseng masih longgar. Yén mesaput apa supaya melapat. Yén melalu apa buin lagi galak-galak. Dia mamilah pemicahan barang. Suba tawang laguné galak-galak. Yo masalah masalah bawa-bawa. Lagu kami anak bola-bola. Lagu-lagu isin memang salah. Apa? Celana. Isin batun salak. Sing nu batun salak. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa? Empat-empat. Nanging beli adini lakar sayaga. Karena kemen sarang lagu nyebut. nyelekep di bangkiang adi. Kéngkén? Oka, oka, oka. Kéngkén gading sumis. Adi sing memuji. Ah, jangan pegang. Wah, ada sing nangis siji. Terus dipegang-pegang gigi. Mumpung Raja Déwata Déwati mangkin wénten, mangkin 41 nya untuk bin 42. Eh? Yén bin besik. Ini. Jalan kemo sing memangnya kata. Ada. Bin ya. 43. Nah, gitu ya. Yén dadi aspal ditu di jalan raya. Balik dadi daén cicing. Tadi daén cicing. Masa tadi nenek kuku? Nenek kuku. Yén dadi entak, entik gedang di tengah setra. Nah. Beli kal dadi celulukné. Eh, celuluk kok entik gedang beli. Dengklengin uli duri adeng-adeng. Oke. Lagi, lagi kita celuluk siapa ya? Itu, no? Mau palu. Wéh, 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 orang-orang lah kena muncul gitu. Eh, ku, ku, ku. Ingat, boy. Muncul apa? Muncul kamang. Eh, ada sih mengkuku. Mana aku? Cuma kau. Oh, gitu. Aku. Oh, cuma aku. Yén tiang dadi bunga jepang ditu di tengah umah. Penyu, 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 penyu. Yang jepang di tengah umah, eh. Ayo, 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 ayo. Beli kal dadi tukang bongkotné. Oke. Ya, Mak, apa dah, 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 tawa, Kang, sih, Kang. Tinggi. Eh, eh, eh. Nasi apa teko? Mana? Kayak nasi. Ini namanya nih. Mahal ini, ya, bojong. Ah, cang, apalagi itu namanya nunas niki saya Pak Mawar, eh? Pasang seduk kan duduk. Oh, seduk. Iya. Seduk. Hah? Seduk. Ini yang panggilan seduk itu kan. Lihat dengan sesama ya. Nah. Ah. Adi, ciba, ciba, aduh, bela. Iya, gede, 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 gede. Ya, pasti liut, eh. Liut, gede. Gede, gede. Aneh. Oke. Mi bungkung, deh. Eh, né mara ada anak wikan. Oh. Ah, ngaturang ayah di Peringgit, papat, lan lima, batu akik. Sik, dua, siki, kalih, dua, papat, lima. Sik, pungsat, no. Oh, pungsat. Pungsat, eh. Tumben kena poin pungsat mendul gitu. Eh, ini 4 bulan, eh. Hah? Kadang kan konyang si batu akik dong bubul emang. Cuma, itu boleh. Ini kan, eh. Namanya siapa? Adi apa? Hah? Entar poloin sama yang mau geng. Siapa namanya? Polo kilogramnya, polo kilogramnya. Instagram. Adi namanya? Polo Instagramnya. Eh, udah? Udah di-DM? Hah? Kok ada beli ganjur? Beli. Hai. Apa niki gumi seni? Coba tes mangkin. Mau mumpung jani nyak papa. Beli ya, coba dong. Icén mangkin tari coba tes yang penabuhnya. Oh. Tari Panyembrama. Loh. Eh? Halo. Ih, ya udah ya. Iya, sih, lah. Mai, mai, pesu ya. Mumpung penontonnya rame. Nggak ada pesu penonton. Cicik. Eh, eh, besik ini macamnya bersama dia dari sini. Ah, eh, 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 eh. jam berapa? Siap. Ada penyambrama kéné majalan. Ini malah contoh nah, eh. Kamu penyambrama, jelas, jelas, jelas. Jalan, jalan, jalan. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Ini majalan, ya, so. Ulang, ulang. Boleh pakai kostum, nih. Ini yang bang, eh. Kenapa dulu? Nah, ini. Senyum, senyum. Dongeng kan kok banyak berapa mesti nyikak bungut. Ini penari apa pesilat nih? Kéngkén. Tadi kan matakon. Matakon ya. Dija né masuk ke dalam. Masuk di pasar. Mula itu penyambrama mesti ngulud emas. Ada, sing ngulud petawang samikan kiri depan, panjang tangan. Ulang, ulang. Eh, tiba, eh. Ulang, ulang. Ini, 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 ini. Kéngkén. Penyambrama sing misi majalan, pas joh jalan itu, sing manjang nganten tengah ini lho. Lamun suba penyambrama, lamun suba bilas kiri harus aas tayung rendah. Hah? Bagus. Rejang déwa, penyambrama sing. Rejang éngkén. Iya. Ah, nah. Rejang bisa nih. Iya. Lo ada ini kan kau peringgit kan? Eh, kéné. Kalimantan. Bangka. Rejang éngkén. Tepuk tangan yang meriah. Asik. Kégol apa tuh bébék gitu? Pilas kanan, usak kasété. Wéh, wéh. Kéngkén. Sebutan Jogja wah. Amun rejang éngkén, sing jani icén tari pergaulan. Apa tuh? Makanya wénten mangké sosial media, tari pergaulan jogéd itu hanya goyangannya kiri dan kanan, tidak boleh ngebor. Amun sing iraga ngajegang seni budaya Bali nyén bunden. Benar. Mangkin ring ida dané sareng sami sané wangiang titiang, kala titiang, pragana titiang, ngiring aturang ayah sareng titiang dumugi kapolihan kerahayuan, kerahajayan, keselamatan, lan murah rezeki. Jadi ngomong seni kan terus. Jogéd tumbung soléng kayu, ngantén buung beling payu. Ingat jam profesi. Tuh, jelas jadi tuh. Ingat itu. Asal jaga apa di brand. Ah, betul, betul. Berarti di mana nih? Pak, Pak, mari kita. Pak, maju, Pak. Pak, Pak Fungsil. Pak, itu Fungsil. Saya jangan enak megang, mungkin. Saya megang, mau duduk, ya kan? Mau duduk. Aduh, aduh, mriki, aduh. Aduh, kau, aduh, kau, mriki, aduh. Panggil, Bos. Aduh, mriki, aduh. Mriki, mriki, saja. Aduh, aduh. Jadi, dapat hadiah niki untuk penglingsir titiang. Mriki. Mriki, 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 mriki. Mriki saya. Tumben di Beringkit ngalit barang ibing. Ini dia nepukin kelipin menjalan. Cek luar menjalan, aduh, aduh, aduh. Bapak, nak wikan, wikan, ngambil Ida Betara Wisnu. Aduh. Iya. Mriki, aduh, mriki apa tadi ya? Mriki, mriki, mriki itu Pak Sultan. Coba Sultan ya. Bukan, bukan nasi ya. Hah? Apa, apa, bukan, langsung bukan nasi. Sultan. misi jogéd. Cang kan itu aneh-aneh, cang perkosaan lo tuh. Paman Anom. Kita masih banyak. Niki sang. Kéngkén adi, kéngkén adi. Beli. Yén kéné nyunduk titiang di mercapada. Yén beli cutet kayun sareng titiang. Ulian titiang mangkin mawali ka Tabanan beli. Ngapa aja jadi kulit? Adi, ayo, hadirin dan saudara sekalian, sedang mangkin wénten drama gong yang berjudul Kritik Ngiting. Beli Jaya Prana. Kadi monto titiang sampun matunangan sareng beli. Kadi tondén masih beli ngedén-ngedénan beli. Coba melap mrika, Aji. Kang kumpul tiang uli duri pamegahan. Sira wasa, Ratu. Mik, mik. Tiang emang cerita. Ya, ya, ya. Ampun, Kakak. Wasa titiang, ya. Ini lawang titiang, tiang masih memang cerita. Iya. Wéh! Paman. Paman. Ngujang paman nang baju nak cenik. Loh, titiang. Isin nggak beli? Ao. Kadi tumbén titiang nepukin sengut kéné, beli. Bani bener-bener aturang di gumi Bringkit, nak gumi seni bener-bener nganggon kancut, beli. Aduh, aduh. Kena muncul nih. Mriki atuh, mriki jebos to. Semeton titiang, prakadi titiang, kuangan titiang, bénjang-bénjang cingak nika jogéd, nika lawan api istri nggih. Ampun mejek nyonyo depan umum sakadi bapak ané alit niki. Bapak dia alit. Mas, secara kan di depan umum mejek dengan cara dia sebagai wanita itu dilecehkan. Mas, secara di depan umum mejek yang mejek, peseng, peseng. Bapak ini, Bapak Uni niki yang tiang, Pak, niki, Pak. Niki atuh niki, niki. Yo maro, maro ngibing, ngigel orang do. Hot. Mendingan cuma Pak Uni, udah tekanan tensi. Wéh, jangan tadi raja nih. Antos malu. Balu lagu spesial untuk nak lingsir, Bapak sih. Nyoman Suwitra. Mawali beli, mawali ka Mrajapati. Inggih, titiang mawali mangkin ka Mrajapati. Durung ya, Pak. Ka Mrajapati nunas bakti ring Ida Hyang Brahma Kawi, Bapak sada kénak lan murah rejeki. Tepuk tangan. Nggih, tepuk tangan, nggih. Inggih, mawali, Pak. Nggih, semua, semua. Bénjang aturang ayah majujuk nggih, Pak, nggih. Nggih, semua. Ini Ratu Betara. Tadi, ini cerita apa ceritanya? Tadi raja, buung tadi raja, tadi dengkek. Tadi cekian tadi ini. Oh, raja nih. Mau tangkil, ijil aku pate. Paman aku. Paman, paman. Paman, negak, paman. Oh, negak. Adi. Udah adi, kita nyelek pulang. Merapian ya ceritanya. Ceritanya merapian ya. Beli. Tiang kayun makénten magrahasta asrama sareng beli. Napi malih beli wikan. Napi malih beli tedung jagat ini. Orang tiang tak besultanan, orang mau besumobil. Titiang nénten lereh atau. Aduh, mangkin titiang sampun trepti ring jabuan, mangkin titiang sampun trepti niki ngantos Ratu. Belum ada gedé tadi. Belum ada. Ada. Wéh. Ayo mati kumis. Loh, ayo. Ya. Mapan penonton ini ba maseka ini. Seka apa? Seka bedik ba mulih. Beli, patuh dinané mangkin, beli wengi mangkin. Kompor meledak. Udah, pada mau sih. Kompornya meledak. Awan secara lantang sing kompor meledak. Tetap maka salah. Beli, mapan karya dinané mangkin sampun margi antar labda karya sidaning don, patuh cara mangkin wénten atma wedana mangkin beli. Patuh masih mabesen nak lingsir, ada masih kegending beli. Duh, Sang Ratu. Ih, Déwa Ratu. Mugi polih genah becik. Ratu, Ratu. Ah, kan? Iya, iya, sami. Tenang, yo, ayo, yo. Ayo. Bener dah beli, kéto nya pabesen nak lingsir, kéto masih pabesen ragaé, kéngkén ja jagat niki pang labda karya sidaning don, ané madué karya pang rahayu né kapanggih di bener kéto. Polih genah sané mautama, pada cara karmané punika, bener kéto beli. Pamirsa sinamian kirang langkung sinampuri. Pada raga dados riki dados pangayah, pada sira titiang riki dados kénten di srati bebantenan sampun mawasta puput, patuh beli, patuh di Ida patut nenten beliau di urat telakan, patut di napi? Di Kuaragan, sampun margi antar. Geng yasa, geng goda, mungkin gedé gaé, mungkin gedé yajan, yuk ada gegodan. Dini harus raga bisa menyama braya, dini raga harus bisa saling rangkul, sing dadi saling pukul. Nunas geng.